Männer- un Frauearwet. Karl Räder. Die meischte Männer sin heit Spezialischte, wo e ganz bestimmti Arwet dun verrichte. Was eener fer e Gschäft sich hot gewählt, des is heit e dutzendmol unnerdeelt. Zum Beispiel, s gibt Dokter fer Ohre un Aache, fer Herz un fer Lung, fer Därm un fer Mache. So is es aach bei Physik un bei Chemie, Technik un Wissenschaft un Industrie, bei Kaufleit, Handwerk, Fabrikarweiter, Beamte, Aagstellte un so weiter. Kurzum, die meischte Mannsleit im Land, die schaffen heit am fließende Band. Fascht jeder bearbeit, wie alles weeß, durchweg nur en kleene, begrenzte Krees. Wie vielseitig is do, s weeß jeder genau, im Gegensatz do dezu e dichtichi Fra. E Fra, die muss koche kenne un stricke un nähe un wäsche un stoppe un flicke un eimache, wecke un konserviere, muss alle Schäde im Haus repariere, muss laafe un sorge mit Raffinesse. Was koch ich moie? Was gibt's zu esse? Muss eikaafe un muss Schlange stehe, muss mit Formulare uf Ämter gehe, de Gaarte betreue, die Hase, die Hinkel, muss Ordnung halte in jedem Winkel, muss neweher noch Kinner kriehe, muss se säuge un brav erziehe, muss denke stets an aller Nutze, un sie muss butze, sie muss butze. Un is se owends mied un matt un kummt ehrn Mann heem aus der Stadt, dann soll se lieb sei, froh un gut, als hätt se de ganze Dag geruht. Un ihm nix sage vun ihre Sorge, dass er sich fühlt deheem wie geborge. Sie soll ihm schmuse, immer heiter un ihn beglücke un so weiter. Kurzum, e Fra, ich sag's als Kenner, muss viel mehr kenne wie mir Männer. Un dass mir uns net missen schäme, mir wollen's uns all zu Herze nemme.